Yes of course omulabi waffe wano no ku Nkore Media, Nkore Media of course sports round up ah, ejja kuba nga etandika next week olwokubiri, olwokuna n'olwomukaaga nga tukubulira biki ebifa mu mpaka of course mu Uganda Premier League ah, nga kwotadde n'akatale k'abasambi okuva ebweru w'eggwanga nga amawulire tugaleeta okuva mu ah, of course sources ekyasinze okubeera reliable omuli Fabrizio Romano Graham Baragwe, David Onestine na Gianluca Di Marzio. So uh, tova ku Nkole Media bampita Lucas Dean uh, ku Sports Roundup ku Nkole Media tovaawo. Yes indeed omulebi witu wa Nkole Media uh, ninkuramutsya holi hoona kandi ninkumanyisa ngu uh, nkoku nabe nagambireho uh, of course this week nituza kuba nitutandika sports round up uh, ebiki ebikufa mu nsi y'ebyemizaano nituza kuba nitukureetera local sports then international sports tukugambire uh, transfer speculations of course abazaani akatare k'abazaani kemerire kata then uh, kandi nituza kuba nitukureetera amahurire kuruga kuruga bamanya amahurire abakusingayo kuba reliable uh, omuri David Ornstein uh, Fabrizio Romano Guillermo Baragwe na Gianluca Di Marzio so nituza kuba nitukureetera transfer speculations ezikusingayo uh, okuba ziri reliable uh, so otakaruga aha Nkore Media buri Rwakana Orwakabiri n'Orwamukaaga kandi nibanyeta Lucas Dean Nkore Media Sports don't dare touch on your day.